Mari kita sama-sama, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan talbiyah kita pada hari ini, inilah yang menjadikan musabab secepatnya kita dipanggil oleh Allah ke tanah suci. Amin ya rabbal. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Sekali lagi, labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama yang saya ingin sampaikan, Pak Ibu, tabe, bennengngi nappitangngi Puang Allah Ta'ala appalanna tau yoloe tudang maringkalinga nasihat agama. Degaga tau monri melo tudang, sisikku-sikku tau, yaku, yaku, yaku mayolo, yaku. Tapi engka mopo ita kosong kadera. Degaga tau melo sisikku-sikku. Abu, kamu po ita kadera kosong. Pada. Iya. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-hajjul mabrur laisa jazaohu illal jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala zalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Mari kita mengawali manasik haji kita pada kesempatan siang hari ini dengan bersama-sama berselawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Saya lihat wajah-wajah jamaah Masjid Nurul Iman. Eh? Oh, Kampung Jihad. Iya. Iya, lupa sih. Saya lihat wajah-wajah jamaah Masjid Salubone, Babul Jihad, wajah-wajah penghuni surga semua. Amin ya rabbal. Khusus untuk jamaah makkunrai bercahaya maneng jewita tappata, Bunda. Amin ya rabbal. Gara-gara cahaya matasso. Yang kami hormati, yang kami muliakan, Bapak Imam Masjid bersama dengan pegawai syara. Yang kami hormati, yang kami muliakan Ibu Lurah Kelurahan Data yang hadir pada siang hari ini, tokoh agama, tokoh masyarakat, Ketua Majelis Taklim Kelurahan Data, tokoh agama, majelis taklim, tokoh perempuan, mohon maaf saya tidak bisa sebutkan ki namata siddi per siddi. Satu per satu. Ya. Iyarega cindi per cindi. Dan yang khusus pada hari ini adalah alena silessuretta keluargata Ibu Darmiati. Beliau insya Allah lusa akan berangkat ke Tanah Suci. Mudah-mudahan insya Allah senantiasa perjalanan ibadah haji beliau ini dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Yang pertama, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka tellu panggilanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi atanna. Jadi ada tiga panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala lokko ridi maneng, Pak. Salah satunya adalah panggilan haji dan umrah. Aja naibahas iyaro dua. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Apa kata Allah? "Dan saya sudah mampukan kalian, wahai manusia, maka berangkatlah ke tanah suci." Kata Allah. Jadi orang kalau sudah mampu lalu kemudian tidak ke tanah suci, tassala itu. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Weh, pura maneng nako tuale dalle," naseng Puang Allah Ta'ala, "maka penuhilah panggilan." Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nah, iya tona iyaro lo Makkah, Pak Ibu, tania to megai duina. Jadi iya tu to lo Makkah tau yobbi ko Puang Allah Ta'ala. Namu maka ega dui iya ko de nobbiki Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Iya. Pak Ibu. Pole maneng niga Makkah? Oh, de, Pak. Iya ko lisuki pole matu mammanasi, iye, pudang-pudangi bapakna. Iya ko de taulle haji, aja na to menre haji. Apa ko mendaftarki makkokkoewe, 47 tahun makkokkoki Pinrang. 47 tahun nappaki menre, ko menre toki. Na siagani umuruta makkokkoe, 40 ni tahun nappaki melo mendaftar. Burukni buku-bukue mesti nappaki menre asetta. Iya. Tapi yakinlah, kalau kita sudah berniat untuk berhaji, lonaki mendaftar makkokkoe lalu kemudian meninggal dunia, jumhur ulama berkata bahwa orang yang sudah meninggal itu sudah mendapatkan pahala haji. Amin ya rabbal. Pada-pada yalinna, tomatoanna Ibu Darmiati, insyaallah. Tomatoanna mannia elo tana Mekah, tapi nayakia maddiolo Puang Allah Ta'ala nala taro-tarona, maka beliau sudah mendapatkan pahala haji di alam barzakh. Amin ya rabbal. Engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Iya. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? Barang siapa yang sudah pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Bahkan kata para alim ulama, kalau dia sudah berniat lalu kemudian meninggal dunia, engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala, surga, dan insya Allah matinya dijamin oleh Allah, mati dalam keadaan husnul khatimah. Apa? Ayo. Ayo. Meloki ga meninggal dalam keadaan husnul khatimah? Loki Makkah. Oh, Pak. Oh, Pak. Meloki husnul khatimah? Loki Makkah. Ustaz, taeng doi. Tania to megai duina lo Makkah. Tania. Tau yobbi e ko Puang Allah Ta'ala. Ini nih. Ustaz, pekogi ni carana ko meloki nobbi Puang Allah Ta'ala? Tangkalinga, Pak, ya. Ih, aja tapau-pau ya. Okko mi data, okko passui. Ustaz, pekogi carana ko meloki nobbi Puang Allah Ta'ala? Tabe. Yang pertama, di sujud terakhirta, Pak Ibu, aja takkai ulutta sebelum berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapala mi doana? Oh. Oh, Pak. Apa lami? Tapi, Pak. Di sujud terakhirta, taillau ko Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Allahumma rzuqni ziyaratal haram. Apa lagi? Oh. Oh. Apa lagi? Coba. Diulangi si. Allahumma rzuqni. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Ustaz, makunruni tu otak. Ponnoni tu memori, Ustaz. Matoani, de' naulle mangkapalae. Wedding jaji, Ustaz, siapa lai makkokkoe, Ustaz, tapi pas puraki manre matu yallupai. Padi? Jadi, Ustaz, wedding pabbahasa Indonesia, wedding. Tapabbahasa Indonesia kanai? Ustaz, wedding pabbahasa Data, wedding. Ikita mani. Ya. Iya ko sujudni, tabacani, taponi okko Puang Allah Ta'ala, makkeda, "E Puang, talengnga kasi dalle, bara weddingnga massiara okko Madinah, makkotoparo Mekka." Allah. Iyanaro tapau, di? Apa? Apa? Tapahami? Aga? Jadi, iya ko tasuju na Puang tabe, tapauni. E Puang, alengnga kasi dalle, bara weddingnga lo Mekka. Engka mopa poncona. Iya ko bingung mopi iya mappikkiri makkeda apa tu nasanga tu Ustaz Besti. Engka poncona. Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. E Puang, meloka lo Mekka. Allah. Iyanaro tapau. Puang, meloka lo Mekka. Allah. Ini yang terpendek. Tapahami? Poncona mote. Engka mopa kan maponcona ya, Ustaz? Degaga na. Jadi tapau yokko Puang Allah Ta'ala makkeda, "Puang, meloka lo Mekka." Ibu? Ibu? Di sujud terakhir, apa kata para alim ulama kita? Barang siapa yang istiqamah selalu bermohon dalam sujud terakhirnya, de' nawedding mate siddi ata sebelum dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya ko istiqamah mukki, Pak Ibu. Langsung tu disanga istiqamah. Terus menerus. Massempajang sunnah togi ga, massempajang parellu togi ga. Meloka lo Mekka. Allah. Tapi aja tapalle to lila, Pak, de'. Ih, dalam hati. Meloka lo Mekka. Allah. Istiqamah, insya Allah tidak akan meninggal seorang hamba sebelum dipanggil oleh Allah ke tanah suci. De' mi je tu nangka taillau yokko Puang Allah Ta'ala. Iya, tuli melo millau. Iya, ya, ko pura tu masangki tu tau. Oh, nakanre si cella pance. Gagal sih. Iya, ko pura ro ibalu ro galungnge, iya to menre tiar. Kemana ipassingai pole, batal sih. Tapi de' nengka taillau yokko Puang Allah Ta'ala, nasaba iyaro ko naobbini Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, akan dimampukan oleh Allah. Namu taendo. Jadi tania to megai duitna lo Mekka, tania, salah pahangi. Tania to megai duitna, Pak Ibu. Maka ega tau pole Mekka de' gaga duitna. Iya, Pak, tapi, Pak. Angka dua na pole Mekka. Ayo. Angka dua. Rasa di moi. Iya, ko meloki mabbicara dui, Pak Ibu, kenro ka melo mala dui. Na 30 juta, 31 juta. Akka dua na nappa umrah tauwe, Pak. Iya miro paddoangengnge, Pak. Saya yakin bahwa insya Allah dengan dasar doa itu saya dipanggil. Tuli killau matoje Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang, oh, bisa Puang. Iya. Bahkan yang kedua, tabe pae, sebelum meloki massu, sebelum meloki lo galungnge, sebelum meloki lo darae, tudang-tudangi cinampa ko kaderata. Eh, Puang, tapabarakke kasi iye jama-jama galukku, Puang. Tapabarakke kasi jama-jamang addarakekku, Puang. Dau tu muale tu nyawaku, Puang, sebelum kulejje tanah Mekkah. Amin, rabbal alamin. Apa gitu? Eh, Puang, aja muale nyawaku, Puang. Aja mupamateka, Puang, sebelum mulejje tanah Mekkahmu. Selalu mohon itu. Naobbiki Puang Allah Ta'ala. Namu degaga dui. Akkadua ka pole Mekka, Pak, Ibu, anugerah. Orang kaya diketuk hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, to sogi. Ipudangngi ko Puang Allah Ta'ala, to pole Palopo, Pak. YouTube ki muinaita, Pak. Maccarama ka saya bahas tentang haji dan umrah. Makkutana, "Ustaz, pole niga umrah?" Makkarakau, iyana tu masalah, Boji. Depa nengka. Weh, Ustaz, lo lalo. Masya Allah. Gara-gara ini diketuk hatinya oleh Allah, makkarehe. Paenre Ustaz Besti. Masya Allah. Pole sika Mekkah, natalipongi saya ro Pak Haji. "Halo, Assalamualaikum, Ustaz. Lettu naki okko Pinrang?" Makkaraka, "Alhamdulillah." "Ustaz, takiringi nomor rekeningta." Makkaraka, "Ai, aja na, Pak Ji. Maka sinang ko nomor rekening saya takiringa." Karakai idau mo, ai, ai. Atikku ilotang, iya mattomi tu kutajeng tu. Kusang ai dau mo, ai. Jadi, mohon kepada Allah. Minta kepada Allah. Bukan persoalan uang, Pak, Ibu. Mamata jadi, Pak, iya patu melo Makka ko engka duita. Tidak, namu degaga dui, Pak. Tai lotoi ko Puang Allah Ta'ala. Eh? Apa? Mulai saat ini, Pak, tai lo ko Puang Allah Ta'ala. Oh iya, Ustaz. Puang, melo ka lo Makka. Iya. Passai Puang Allah Ta'ala, Pak, no, bikin menre tu. Insya Allah. Iya. Mamata jadi, Pak, iya patu melo berniat lo Makka, iya pangka dui. Iya. Namu degaga dui. Karo bali bolaku, eh. Ega paka duina, Pak. Ayo, Bu. Bali bolaku, tellu tingka bolana. Make ko to pribadinna, to tere'na make ko, Pak. Lettu makkukue, depa nengka nalejje tana Makka, mapa nengka, Ustaz? Cina. Wah, Cina itu, Ustaz. Jadi, apa ide nalu Makka tai, Pak? Musim haji tahun lalu, siaga silessuretta pole Sidrap kurang lebih 30 orang, Pak. Siaga nawaja. Satu orang bayar, ada yang bayar 280, ada yang bayar 300 juta. Pole ga Mekka? De nalo Mekka. Okko Jeddah, ilallungi lisu. Cia ko lisu ne tarungku ko. Kok bango-bango ko terpelle. Tidak ada bisanya. Haji mi? Tidak. Bahkan ada orang Sidrap, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, satu keluarga tiga orang, 300 juta nawaja seddi taung. Berarti sampai hari ini menurut informasi depa nalisu dina, ipabbangu-bangu. Itu travel itu alamat sembarang ya, yang ketutup televisi, Pak. Itu. Jadi hati-hati moki, Pak, Ibu. Oh, Ibu. Melo gamaki, melo ladda gamaki, melo aji. Iya. Biasa toji tu engka ibu-ibu naseng, "Oh, Pak. De naku melo lo bottingnge, maga siko je wae masiri naka tuli melo tuli suro ki lo mabbissa penne." Jadi, makanya tabe Ibu Darmi berniat ke tanah suci, tapakanjaki niatta, jangan sampai gara-gara iya mitu bissa penne ta. Iya, Pak, engka tau, tapi degaga ko data. Iya. Ai, de aja ku melo lo umrah iya sa, saji mi. Nasaba iya ko umrah degaga senna tauwe. Tidak ada tambahan hajjanya. Ai, haji pa iya, ai. Mabbissa penne mopi ko umrah, tapi iya ko haji de'na. Eh, Bang Haji, oke. Bang Haji, Bang Haji, kake tudang ya. Eh, tudang. Iya ko Ibu Haji. Iya ko mappacciwi tauwe. Ibu Hajjah Darmiati bersama. Ini padahal kasihan ke keluargana, de' na yok bina. Lisuni lolokkainna, "Oh, bai, masirika." Mengapa ko ai? Anjo to diobbi ka anu ai, apacci? Aji-aji mi. Iya, jadi, tapi iya ko mapacci panangka keluarga dekat, iya na tujuh namuttani haji, Pak. Jaga ketersinggungannya, Pak. Apalagi ko haji memang ni. Jadi namuttani haji tobi. Oke sana. Painri maneng ji, jangan ada yang kita kecewakan. Angka dera mungkin, no? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setengah ni dua terutama na masalah perjalanan Ibu Darmiati. Jadi tabe Ibu Darmiati. Insya Allah, hari Selasa kita akan tinggalkan rumah. Artinya apa? Apa mulai sangaji, ya kota salai bolata, berarti kita sudah berniat untuk berangkat ke tanah suci. Tapi sebelum kita berangkat, Ibu Darmiati, ada yang namanya sholat sunnah safar. Jadi, biasa mau kita panggil Pak Guru. Sebenarnya, iya, suwe, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tania ji acara manasik haji. Nasaba Ibu Darmiati ini sudah berkali-kali manasik haji. Napala mate ni manasik haji. Ih. Tapi intinya, rupa tu, rupa haji motor. Iya. Tapi makan jatuh angka iklan. Tapi intinya, acara kita pada hari ini sipulung-pulungi untuk apa? Terus ya dampak-dampeng sibawa Ibu Darmiati. Itu intinya, Pak. Engka gammaka si atas salat, tapura gammaki napeddi-peddiki nyawa Ibu Darmiati. Tadampengi makko. Kena sama lagi, beliau akan berjuang. Sunga itu le Makka, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Dene russe makarang kamu igal lisu mati. Makanya kita hadir untuk mendoakan beliau sekaligus memaafkan beliau. Iya. Apa itu musuh? Mengapa? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, perjalanan Ibu Darmiati, sebelum kita berangkat, kira-kira 1 jam, 2 jam sebelum berangkat, massempajang sunnah sapara memang ni. Ya, ko purani massempajang sapara alena beliau, jangan lagi ada yang ganggu. Iya, jadi makkokkoe mani, ya, ko meloki suro melli cere-cere, pura memang ni esoe. Iya, aja na melo pi kasi jokka, alliang anu. Tasbih, tasbih digital. Iya, ko aso, maelo ki to jokka? Iya. Kalau hari itu pagi ko purani massempajang subuh, aja na taganggu-ganggu alena. Iya. Sebab kenapa? Dia sudah fokus untuk berangkat ke tanah suci aja si tellu si madeppi ko makai. Alliang baju, katu baju makan jaya katu. Aja na, alliang cilla. Jangan cere-cere. Mawata 50 misa 20, napa melo suro melli cere-cere. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, cilla na tatajang. Iya. Jadi aja na taganggu, makkotoparo lakkainna Ibu Darmi. Enre bapakna. Hah, boy? Wah, mengapa? Oh, na saliwangi. Tangkalinga apa aja itu? Oh, apa na? Oh, iya, coba berarti nangkalinga mau. Kemudian, tabe, lakkainna Ibu Darmiati aja na taganggu 1 hari sebelum keberangkatan beliau. Makanya makkokkoe ni ko meloki, bapak memang ni lo. Aja na melo ku kasi jokka na tu melo to. Iya, berikan dia waktu 1 hari fokus untuk berangkat ke tanah suci. Massikkiri-sikkiri, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Perjalanan beliau ini perjalanan sunnah, Pak Ibu. Iya. Tania onde-onde tu lo Mekah. Iya, iya, onde-onde tu gulu-gulu mi nampa yaleng kaluku. Tania. Majjuta tau, Pak Ibu, sunga. Dena russe makkada salama mokki ga. Iya. Makanya beliau harus fokus mulai, iya ko weleni jokkani okkoewe sampai di Polewali, dari Polewali matterruni okko Makassar, istirahat ki satu hari di Sudiang, ya, di asrama haji. Besoknya kita berangkat. Tapi sebelum kita berangkat naik pesawat, Bu Darmiati, parengngerangiki. Engka dua masalahna ko yase toi pesawat e. Teme sibawa ambang. De, engka dua masalah yase pesawat e. Teme sibawa ambang. Taseng tu disanga ambang. Iya. Iya. Nasaba magi, iya ko teme makanjamo. Tapi iya ko meloki ambang yase pesawat e, tisu ipake, Pak. Oh, Pak. Hei, tisu. Damo, Bu Lurah, damo. Iya. Oh, iya, iya. Tala mana mau ya, Ji? Iya. Tahu, tahu. Jadi, de gaga wai tu. Iya. Ya, ko meloki ambang, iya mi ko teme ya. Kamu tecce miti-miti. Iya. Ah, makanya apa yang dilakukan? Aja ki na maega tainung, aja tu ki na maega tanre. Iya. Di, udah mati? Malupu gamaki na. Manre pacaki. Wah, jamba gamaki yase pesawat. Masessa ki, Pak. Iya. Kebetulan ya, ratuku jokka kedua, Pak, berangkat kedua, ya, kasi tomatoa matoani. Ai, matoani, makkunrai, makkunrai. Ai, dega pada anak. Nah, Ustaz. Melo ka teme. Wantarani. Betul. Wantarai kebetulan iyaro pintuna iya tu pesawat, pintu sini tu pesawat, iya ko seppa ni hati-hati ki, nasaba pole laleng pintu na wedding tabbuka. Ah, makkaraka, tabe Budi, ya aja na tapasseppai kapang iya nutta, kujagai pi ko pintutta. Weh, nakudang makkada, Ustaz, mucellengi gamaki. Kiri kecil, cici. Iya tu dia melo mita ko na tomatono dia tu. Gimana malah lama, ha? Tomatono, Pak. Masya Allah, teme ni laleng ro. Makkadaka iya ko pura ki teme, Bu, tapessei matu iye. Pas napessei, kang angin mi. Iya ko pessei ro. Napesse na makkoro, lupa masuk de napasangi solarana. Makkadaka mengapa ki nasebbae mappussui laleng satu makkadaka engka tu solarata e. Napudang makkada aja mucellengi ka Ustaz. Itu, itu, itu. Nasengi melo kucellengi, weh. Na de je kucellengi ko to mappitangi je tu solaramu e. Lari masuk. Masya Allah. Jadi, apa mula ko yase pesawat ja, iyaro pikiranta pakanjaki. Ih, jangan suuzon terhadap orang. Ih, pakanjaki memang ni. Sengaja nasa mucellengi kasus mappa. Apa ibu tidak nyaman dimuliakan Allah. Napacellengi tu kalena. Terkait suara. Baik, Ibu Darmi. Karena ini kita tiba di Madinah, di? Ah, berarti makanjamo. Nasaba iya mi masussa-sussa itu kokoki Jeddah, lettu. Karena kalau di Jeddah, begitu kita turun di pesawat, di Jeddah kita sudah mandi ihram. Iyapa kokoki Madinah, sempa mokki jolo lo okko hotele e selama 9 hari, nappaki jokka lo Makkah. Iya, jadi asiraki essona tu, insya Allah, okko Madinah. Ah, nanti setelah sampai ki di Madinah, diarahkan oleh ketua kelompok, oleh ketua kloter, 9 hari setelah itu, apa yang dilakukan di Madinah? Aja ki nengka tu tassala massempajang okko Masjid Nabawi, di. Barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi satu kali, iya pada appalanna, iya ko akkasisebbui massempajang okko Masjid Babul Jihad. Salpone. Massempajang loro ki Ibu Darmi okkoro Madinah, akka sisebbu massempajang loro okko napappada appalang. Itu, itu, itu. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, satu kali melaksanakan sholat di Masjidil Haram, akka siratu pi sebbu massempajang okko napappada appalang. Itulah istimewanya umrah dan haji, Pak. Makanya tapasselita lo. Oba. Oba. Tapassai. Ai, na mega mana je duita tu, Pak? Ih. Mega. Ibu-ibu. Mitau mi ko pole ki degaga balanca. Ih. Menre mana ki, Pak? Oba. Enre ki. Sesekali ki tu, Pak, sesekali ki. Penyesalan kita nanti, ya Allah. Naobbini Puang Allah Ta'ala melalui siapa? Nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, tapi de to menre. Nanti ketika kita berada di alam kubur, nappa naki millau ko Puang Allah Ta'ala. Oh Puang, palisu ka Puang, nappa ka melo lo Mekah. Akkare malaikae. Aga pi lo Mekah na mate nako. De'na. Apa ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iya. Jadi, Ibu Darmiati, okko ki Madinah, jangan ki pernah tasalai berjamaah di Masjid Nabawi Madinah. Jangan sampai okko mi hotel ta massempajang. Jangan, deh. Itu saya pesankan ki. Pak, biasa tu jang kata lo Mekah, lo umrah, lo haji. Ai. Napandang enteng mi. Pada-pada moi nasengngi ko to massempajang okko hotele sibawa okko masigi, aga pada-pada. De'na pada. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, Nabitta, barang siapa yang sholat di Masjid Nabawi, de'na makkeda barang siapa yang sholat di Madinah. Makkedami Masjid Nabawi Madinah. Iya. Nih, ayo. Jadi ko engkani parmita lo Mekah, Bunda, aja lalo ki nangka tasala massempajang barajama. Aga je melo talawa? Benar mi. Aga melo talawa lo Mekah? Melo mi makkasiwiang, lo mi beribadah. Pura pa pi massempajang, nappa ki lo mabbalanca. Pura kita massempajang. Iya, 24 jam ya ko melo ti mabbalanca ko Madinah, makko to paro ko Mekah. Tapi saya sarankan ko Madinah aja jolo tu mabbalanca. Iya. Okko pi Mekah. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, nasaba iya tana mapaccing melo taloi, Bu Darmi, makanya yang pertama yang kita harus bersihkan adalah hati. Papaccingi memang ni aleta sebelum loki Makkah, nasaba magi tana mapaccing melo taloi. Mengapa kah? Bagaimana caranya membersihkan diri, Ustaz? Pekkogi caranya paccingi atie? Tabe. Wallupai napudangi sebelum berangkat ki, tabe, assempajang toba ki. Iya pura ko sempajang toba e, namu makkokkewe, wedding tapammulai matu sebentar malam. Bagaimana caranya sholat tobat, Ustaz? Biasa pakai massempajang toba. Iya, niatnya usalli sunnah taubah. Rakaataini lillahi ta'ala. Iya, ko de tapale bahasa Arabna. Bahasa Indonesia ni, iya sih kama bahasa Ogi, Puang, ania ka massempajang toba ruang rakaat Allah. Rakaat pertama baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Rakaat kedua, Al-Fatihah, lanjutkan surah itu kata guru kita Ustaz Abdul Somad. Iya, ko purani massempajang, purani mabbarasala, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," angkat tangan kita. Iyanatu ampai sempajang tobae de nacoco ilaksanakan secara berjamaah, nasaba magi padangka dosa melo ipaudang Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi, tamanaki kamarata, takoncini kamarata. Taillauni okko Puang Allah Ta'ala, namu bapakna suro toi massu. Iya. Engka gamare ke melo tapau ilaleng, nangkalinga bapak. Iya. Nasaba magi melo ipaccingi maneng dosae, taingarang manengi dosata, Ibu Darmi, sebelum kita berangkat. Nasaba magi melo ki lo tana mapaccingi, berarti harus ipaccingi alena. Puranaki mabbarasalang, angkat tangan kita kepada Allah, "Ya Allah, tadampengi kasi dosaku kasi Puang." Addampengi kasi dosana kasi jarikku, Puang. Biasa tu kasi mala. Biasa mala gaganna tau. Iya. Biasa ki melli rambutan. Icoba mi, coba mi, coba mi, leleki, leleki, coba de'na to melli. Massoni. Jadi udah ini. Langkah kaki kita, apakah sela-sela? Oh, iya. Langkah kaki kita, Ibu Darmi, semua mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Mengapa gini? Oh, anak tamaneng ya? Oh, kasi. Iya, tunggu nah. Beli kangko cere-cere. Jadi, asam paja toba ki Ibu Darmi, di. Iya. Tatobakang maneng sininna dosa-dosana lanro aleta, matatta, timutta, apalagi iyanatu timutta itu mega ladde dosana. Iya. Iya sa. Apa esso-esso tanannaki bapakna. Iya. Iya ko pura naki millau doang ko Puang Allah Ta'ala, berarti insya Allah naddampengi ni Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, Pak Ibu, iya ko lo naki Mekah, melo naki lo Mekah, apa mula naki okkoe mannia umrah. Karena haji yang kita mau laksanakan itu, Bu Darmi, pasti haji tamattu di, iya haji tamattu. Iya haji tamattu e umrah dulu baru haji, tapi engka damna. Makanya tabe, tapassadia to itu pangelli bembeta. Pura tapassadia. Ih, jangan sampai tapasicampur-campur itu pangelli anu. Iya, cere. Pisahkan memang ni otu pangelli bembe matu ni. Kemudian iyaro dui e melo e tabawa lo Mekah, paccingi toi. Bagaimana caranya, Sas? Tapassu memang ni zakat malna 2,5%. Iya ko 10 juta berarti 250. Tabawa lo ko panti asuhan, tapattama okko masigi ta iji. Intinya, iya ko 10 juta melo tabawa, pattama okko 2,5% okko masigi. 250. Iya. Nasaba magi, iya tu aga-agae melo ibawa semuanya harus bersih. Jadi duit ta musti duit mapaccing pa. Iya. Iya ko 20 juta, 500 sebbu. Tapattama okko masigi, tapattama okko panti asuhan, iya regangka keluarga, taparellu ko makai tabe. Tatarima sedekah. Iya, deh, udah nih. Kita bersihkan maneng, bersihkan diri kita, bersihkan harta kita. Kenapa? Kita akan berniat ke tanah suci. Tabe he, iya ko serani asona. Iya ko serani asona ko Madinah, engkana pengarahan pole okko ketua kloter, ketua rombongan makkada, "Weh, pada sadia ni, pada dio maneng ni, isuro naki dio tu untuk mandi apa? Mandi ihram namanya. Saya berniat mandi ihram karena Allah Ta'ala." Isuro maneng naki dio maele itu, nasaba male, magi melo naki lo Makkah. Sebelum kita ke tanah suci, malaka memang naki mikat untuk umrah di Bir Ali namanya. Di, apa jadi? Iya, yang pernah ke tanah suci. Okkoki Bir Ali mala mikat, okko narekko mannia. Tau senninyana? Iya. Apa iya na tuli Pak Guru. Bahkan ada ketua rombongan, pemimpin, ketua semua. Akkada, iya ko yase naki otoe. Akkada tabe tangkalinge to pada mannia. Nawaitul umrata wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Labbaik Allahumma umratan. Iya ko pura naki mannia Ibu Darmi, iya ko menre naki otoe, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajji." De'na naweddikki mabbicara-bicara lain. Di Ibu Darmi, iya ko yase naki, melo naki lo Makkah, iya ko pura naki mala mikat okko Bir Ali namanya, de'na nawedding te mabbicara-bicara lino. Iya. Bahkan yase otoe, talbiyah mani iya ko de taulle mabbaca Korangnge, mattalbiyah, massikkiri mani ki mattaro. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarik. Mari kita sama-sama, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Mudah-mudahan talbiyah kita pada hari ini, inilah yang menjadikan musabab secepatnya kita dipanggil oleh Allah ke tanah suci. Amin ya rabbal. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Sekali lagi, labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Tapalani. Iyanaro tapakkoli-koling Ibu Darmiati. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko de to melo massikkiri, bacaki Korang. Iya ko de gaga Korang tabawa. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Lettuki matinro. Moto siki, de gaga wedding ada-ada lino. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil haji," kata Rasulullah, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko lettu nakki Makkah, Bu Darmi, konye. Leppangi cinampa okko hotele'e dengan tidak membuka ihram. Iya, iya apa tu makkunrai, de toga masalah. Idi mi uranemi, Pak. Oh, masessaki nasaba de tu massolara laleng, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Masessaki tu idi iya ko pura naki mannia ihram, pura naki dio ko hotele'e, de nanaweddiki massolara laleng. Jadi, tapakanjaki memeng niro carata mappakeang ihram nasaba tania to urane jaji aja naibahas iyaro. Iya. Ya, pokok makkunrai ndak ada masalah. Iya. Bebas. Ya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, Ibu Darmiati, ko lettu naki Makkah, leppaki cinampa ko hotele'e, okko ini. Yang tidak pernah ke tanah suci, ya ko tamani, ya ko Masjidil Haram, noni ko tangga lippe, tangngani Ka'bah, Ibu Darmiati, Masya Allah, labbaik Allahumma labbaik. Semua orang yang turun dari tangga itu, ya ko natangngani nakitaini tu Ka'bah, semua orang pasti menangis, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Orang yang berkali-kali saja ke tanah suci menangis, apalagi ko nampatta, Masya Allah. Masalah engka memang tu je lain dari yang lain, Pak. Ya, ko tangngani tu Ka'bah, Pak. Apa? Apa? Loki Makkah, Pak. Lain memang tu, Pak, iya ko itani tu Ka'bah, Pak, iya apa tu ko gambarae, Pak, ai, de tu. Tapi iya ko itani aslinna, Masya Allah. Pada memang tu jiko angke Puang Allah Ta'ala, ya Allah. Semua orang menangis, semua orang pasti merinding, Pak. Labbaik Allahumma labbaik, lari nakilo kormelo, nakilo sapi Baitullah, Pak. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oke nih, Bu Darmi. Iya, ko melo naki mattawafa, hati-hati ki, apa, jangan sampai kacio-cio mioko ketua rombongan. Nasaba, iya tu ko melo ki mattawafa, sabi, ko melo naki mattawa, musti di sudutnya Hajaratul Aswad. Di, aja lalo ki namania melo gamaki, taita gamani ketua rombongatta, Bismillah, Allahu Akbar. Oh, maccio toki monri di Bismillah, Allahu Akbar. Padahal depa nadapi Hajaratul Aswad, de nessa. Di, okkoe ro mappamula rekeng nappaki maccenne, akkapitu iyapa nattolettu okkoe we, tarrekeng siddi. Iyako imonri mopi okko tu depa. Makanya, bagaimana caranya mengetahuinya, Ustaz? Iya, ko wedding bawaki gatta. Di, Bu Darmi, iyaro kanja'na. Jangan sampai tallupaiwi. Bawaki gatta tapalette lo soali. Iya ko nadapi siro lampu ijoe, nasangka moto lampu ijo pole ase to ko tu yang sudutna Hajaratul Aswad iyaro taperhatikang, iya ko de tolle mita iyaro sudutna Ka'bah, taperhatikang iyaro lampu ijo yasero. Iya ko nadapi iyaro tapenre silimata, Bismillahi Allahu Akbar. Ustaz, magi naipenre limae, Ustaz, nappai mau? Karena kita tidak berdekatan dengan Hajaratul Aswad. Coba nami cawe, kyo korloki jolo mimoni. Bismillahi Allahu Akbar. Aduh, makai gak tau terpaksa limae. Bismillahi Allahu Akbar. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak. Itu kagak baca-bacaan. Iya ko agi-agi tapala, Labbaik Allahumma, yarega subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Orang yang ke tanah suci jangan sampai terbebani ki makkapala doa-doa aja nah. Di, aja nah. Nasaba magi, iya tona tapalai Ustaz, aga na melo ipau. Padoangeng aga tuli tapau ko, iyanaro tapau. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil, iyanaro tapau sampai tujuh kali. Iya ko nadapi si ko Hajaratul Aswad, ipalette si kare, nadapi si sampai tujuh kali. Di, iya ko to pura na mattawaf, tabe disunnahkan untuk sholat di makam, di belakang makam Ibrahim. Tapi nasaba mega tau, lo na kio kutu takkacilla-kacilla kutu le monri, monrinna kitiangnge. Deh, lo ki massempajang sunnah ruang rakang sebelum melaksanakan sa'i. Nah, sebelum kita melaksanakan sa'i, suruh ki lo minum wae Zamzam. Di situlah pertama kalinya kita minum wae Zamzam. Nah, makkeda to panritata Ibu Darmi, iya ko tainungi pertama wae Zamzam e, taniakang iya ko Puang Allah Ta'ala ini hakikinya, makkeda, "Eh Puang, uniakangi wae Zamzam e aja nakasikku malupu, aja to nakasikku madekka selama menjalankan ibadah hajimu di tanah suci Mekah." Amin ya rabbal alamin. Deh, taniakangi makkoro Ibu Darmiati. Sebelum kita minum wae Zamzam, taniakangi makkeda, "Eh Puang, tapabarakke kasi wae Zamzam e. Tennapodo mana de kasi kupirasai lupu e makkotoparo dokkai selama perjalanan haji saya." Di, udah ya. Nah, iya ko surani massai antara Safa dan Marwah. Safa dan Marwah dimulai dari Safa dan berakhir di Marwah. Setelah itu mattahallul ni. Iya ko pura naki mattahallul, atau semasa mattahallul, iya potong rambut. Iya ko de gaga tau teppakangi biluata, idi tona teppa biluata. Di, idi tona iya ko makkunrai de na marigaga, sama lampe mo biluata. Namu siddina, magondolo gamaki. Selang itu bapak, ko engka ki lisu. Tama itu bilua, mutu nasa pura ki mattahallul, bo, salah paham naki. Jadi, iya, benar. Ayo tu magondolo. Iya ko makkunrai asal engka na biluana na teppa. Di, iya mi ko idi uranewe, makanja'na ko ibota ulue. Apa? Siapa ki bota? Iya, insyaallah. Lo naki Makkah. Iya ko pura naki mattahallul Ibu Darmi, maka selesailah umrah kita. Pura naki melaksanakan umrah sana. Sisa kita menunggu haji. Apa yang dilakukan? Massempajang mani matteru. Iya, Bu Darmi, wappasang-pasang siki okko idi, aja lalo ki nangka to massempajang okko hoteleta. Ini yang selalu saya pesankan setiap saya membawakan manasik haji, tuli mappasang-pasang, we, pato-patokeng aja lalo ki tempat biasa massempajang okko hotele. Okko ki lagi Makkah na okko mi hotele, apalagi ko engka ni okko Toddang. Okko ki lagi Makkah na de tolo massempajang okko Masjidil Haram, apalagi ko engka na ki okko kampotta. Tapi ai tallewa tosi ko de tolo mabbarajama idi, Bu Darmi. Iya, di. Ya ko pole ni Makkah na de tolo mabbarajama ai tallewa ai. Engka ji tu masigi. Iya. Boleh nambah kuncina. Wah, alhamdulillah. Iya. Nah, biasa tu engka tau, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, nasaba pada-pada moi tanah haram moja itu, coni tapi tania Masjidil Haram. Hotel monroi lakuttu. Iya, Pak. Wih, nacarebeangi mi resui massempajang ko Masjidil Haram. Masya Allah. Iya. Tapi Ibu Darmi, oh, tette dua ni je. Loppe mi tu tau. Hah? Loppe maki, memang? Loppe maki? Oh, iya. Loppe mayaku.